Neh. Lah jalan tu, caliak. Ko lah jalan ko? Caliak nak. Alah, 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 nomor 4. Ko siaran langsung ko? Indak. Untuak YouTube awak eh. Iyo. Tu masuak eh di rekening tu langsung? Indak, di kompa nyo lo. Wis, plong eh. Tol Jagorawi arah Jakarta, plong. Di sinan? Di sinan ditulihnyo tadi? Indak. Tanang, itu model kita dah ambil kamera. Alah 5 minit ko lah, hotel lai. Oh, video banyak, awak share-share ka anu tu, ka grup tu. Di tempat tu. Channel lah. 1 minit suka keluar lah. 2 dolar lumayan jo tu, 2 dolar, 1 dolar eh, 28.000 sahari eh. Beko transfernyo ka ma tu, no? Ka rekening awak, ambil cairan di pos. Oh, gitu. Tambah banyak pengikut yo, tambah anu nak. Tambah banyak yang nonton, tambah banyak perak. Ini kan mesti siapa lo kan? Seketek. Bara pengikut ko? Cek, cek. Oh, yang subscribe awak lah 675 orang. Subscribe eh? Ya, yang berlangganan di channel awak. Sakik paruik dia, wajar itu. Dia makan padeh tadi, mah. Tak cigik dia. Ini ado tol langsung masuk anu mah, ndak pintu. Pintu ka ma? Pintu Taman Mini kalau ndak salah. Di ma tu? Ma tu? Nah, ada. Nah, ada, harus keluar, ya, harus menempuh jalan raya tu. Samini urang. Samini urang. Capek eh. Oh, macet. Tak pecah-pecah gambarnya. Ya. Wis, mantap.